Masatod kabasan si kayo Rogugaw. Siya manaya, so maistrayo natin ni Agaw, Teacher Annabelle. Sa aralan tayo, Jud Mapi Health 1, kumatong markahan, Motion 1, sa ipamagatuot, panloob at polusyon, at tagaw. Nipapalugtuya, Jud Most Essential Learning Competency, at describes the characteristics of a healthful home environment. Amtan tayo na science motion at para dyan panagpangat, ipaakar at panloob na polusyon dyan tagaw. Ayaw at masisilbing gabay kung paano natalusan yung yamaong susunlugan, kasumpalan tampian na isagawa sa panloob na polusyon at tagaw. Sakop tuya, modulya, nanduruman gagawaan. Kasumpal mo aralan iyan module, naaralan mo saray ay manutumbok abunat ng kirma. Nakakabatan sa saray sangugan at polusyon na tagaw. Sa kumadwan kirma at naipapagaso kasumpalan o dino, epekto na polusyon at tagaw. Sa kumadwan kirma at naipapanan ng so, dugan panangasikaso na tagaw. Mula tayo natin at subukan. Basaan sa balikas. Aral yung saray litrato, idrawing yung diling papel, sumalikat yung lupa, no ayag at mangipapanang na malinis, tan maayos siya kapalibar-libar, tan maarman niya lupa, no antig. Natanugugaw arayaman sa litrato. Ulatila at unan aaralan. Say pamagatuot panloob at polusyon at tagaw. Mawilan tayo na mainaraw tayo. Sayan module at ipaakad at kaimportansya na parang aming laman na pagya na aralan na saray ugaw sudugan gagawaan parang aming laman piyan na alwaran sa saray sakit. Tanawalaan na biskot, yan naman sa say ugaw puno yung mabiskot at na siya makatunod at saray gagawaan tan ilibatan ng iskulahan. Tan makagaway marakot yun at managdaran, igagalaw, tan mausoy ang makakila at saramay ng turuman aktibidad tan arumi. Ato kasi sunayaring nagawa at laman tayo no at tayo isipang sudugan pangkabigan na parat abig naman. Tuklasan tayo, tutumpukan. Basaan sa sitwasyon tan piliin sa letra na tugan-uban. Isulat at dilin papel. Unaan, ano naman magtaksulog niya ako niyo? Ang tusok ko niya gawin mo. Ayaman sa litrato. Sa pagpilian niyo, A. Nagnamutan di kalaw ka na. B. Tulungan pang nilinis sa dakong. C. Magkalat ni na dakal. Sa ikumadwa, anong naman akatiwang mantan akalukas sa saray untuk kayo walay kemikal na inyo. Ano to sugatin mo? A. Magpatulong kaya ligpitan mo sa ramay produktong walay kemikal. B. Kaya nanangkulan akakalat. O C. Pantakot arap na bertat abo. Sa ikumatlo, anong naman namamagaan iray pulubulong na tanaman at lub na abong. Yan ang papabutal at tiknaan. Anto sugawon mo. Ayaman sa litrato. A. Puturon mo lang may tanaman. B. Salogon ng piano na bilay ni may tanaman. O C. Ibang taklaad, basuraan. Ulatila at surian. Say polusyon at marutak na kalibar-libar at sayang kalibar-libar at kaiba at saray panpolusyon at dagam. Say singutan na panloob na polusyon at dagam at saray manutumbok. Asuwok na sigarilyo. Asuwok na manlalapo at kandila tan insenso. Asuwok yung manlalapo at lupan tan saray asuwok ya at manlalapot ka kanan na ato. Mutamutag pa na gamit spray na akriyat tan saray insekto. Tan saray at pagkamil yung materyales na walaray chemicals tan sa itapong na manlalapot white.
na sigarilyo, kandila, dan insenso. Piyan mangyan na tanaman tagloob na abong, yung mangiter na preskong dagang. Payamanan tayo sa naantaan sayan kapusan. Tutungbukan sa panloob na polusyon ng dagam at makapangitar na sakit na sinatsaray ang tutumbok na nangangan iralitrato at hanay antun kasi sakit na ipapanangan na bawat sakay. Pili ang susakot at hanay sulat, sunugan na bat at diling papel. Arayaman sa litrato dan arayaman sa sakit. Nunutan tayo tan at tayo lilingwan ng ubugaw. Arayaman sa tutumbukan. Nang nangan iray litrato, isulat sa sasabutan ng tiling papel, so litrato ng mga ita na panloob na polusyon at dagam. Arayaman sa litrato. Ulat-ilat at dagawaran. Tutumbukan. Paano mananwarat sa epekto ng panloob at dagam na polusyon? Sulat, papel, suti, nulugatan, no, anwa. Naan, aga dapat pangalawan so agagamit ng produkto na walay chemicals. Anwa, iwasan suman sigarilyo at loob na ako. Say kumatno, pangalawan iramay produkto na walay chemical. Pangapat, dinisan niya regular panayaman. Piyan iwas at sabok. Malima at ugaliin niya mga naprutas, tagpising, kung piano agang sakitan. Wala tayo at pabulas-lasan, tutumbukan. Nang nanganirami litrato yung walay chemical yan na alungod doon na abong. Gawin na po puso, nuwat sa sabutan ng papel, no ayat mga ipapanaglang kung sari pawat pares at tubukan, gamit na ikruming subino, arayaman ang ukoso, litrato, ng produkto ng agad-agad. Ugaw na tayo sayay, kaanuman niya gagawaan. Sa itutumbukan tayo, ang turas na pagyagawaan ang piano na iwasan sa panloob na polusyon na dagam. Isulat at sasagutan niya papel, so check no, maungya kagagawa, tan X no, ande. Unaan, itupot mo atong mo no so anto sugawaan mo at saray gagamitin na produkton walay chemical. Kumadwa, mangpuon na plastic. Kumatno sa kuban niya maong susara may gamitan niya walay halong chemicals. Say kumapat, man sigarilyo na apong. Say kumalima, ugalian niya malinis sulutan paway na apong. Sanggunian, K-12 Health Curriculum Guide, MACE 2016 Competency, LRMDS Portal for Images, www.google.com Search, Indoor plus Air Pollution, and PRMD kahulugan ng panloob na polusyon sa hangin, Indoor Air Pollution Definition, at sa mga sakit na pwedeng makuha